Horas madihita saluhuna. Horas. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Gua hari Minggu ta sadarion. Ima Minggu paduahon Epifanias. Topik debata para sirohana manotong. Tapuk kama masuk marede mahita sebuke de nomor sia sare 2. Marhite-hite guari debata ama, tuat guari anak na Tuhan Yesus Kristus, tuat guari tori pabadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mandok moleate mahamu diamai, nong marorohites yang gungkumani hahulumon. Jalan apa usat kita tu bagasan harajaon anak kaholongan ni rohanai. Haleluya. Martangi yang mahita, ale tuan debata pergogona suatu dosan, amanami dari Banua Gijang, tipapoton hodo tuaka parohana sian purbai, marhite-hite bitang, nang tuwa anak munasasadai, sondangi marohanami, asa utandahami haporsiaun nasitongi, marhite-hite ibana, asa terbaen doot hami mamereng hamuliau sugut, marhite-hite anak aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hitamu sebuk de nomor 75 ayat sada. Yesus
tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik perjolo satu paupaton. Patik perjolo ahu du jahu badi batam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaumu jalan jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Toruon rodi na di bagasan aik na di Torunitano yang getunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon dan jadi dohonon guari di bata yang kosoture dalanna aywana hum narsugot akan namar yang di guarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon hari Minggu di nonomari maulahamuna sasiulamu ale angguari papituhoni ari parayani jahoba di batam doi dan jadi hom mangula anggos sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pena mangibati hutam di nonomari do ditoppa di bata langit do tanu do laut do nasa isina dungi maradian doi mana di ari papituhoni di bahen ido ubain na di pasu-pasu di bata jahoba ari paraden nai jala di parbadiai atong tak mahido gugu mahita siya Tuhan di bata lau mangulaw na batu patit nai ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulaw na hubartu patit ni amen. Tauduti musia maredes ya buke de nomor 190 ayat 2. Tatopo tim madusata tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargugona sohatu dosan. Sitop panasana adong. Paruhum natigor na manguhi colma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami. Aka nahulahami marhite-hite sian pengalason nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangulon nami dihisap-hisap ni roha nami. Tata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami alai na tersosol bagi do hami nungain alani asini roham di hami. Ale di bata perenggan basa. Jala parasi roha doho alani anak holor niham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa masa luhut dosa nami. Jala suruh mato di perbadiat roha nami be. Asa terbain hami mangulai ho di bagasan hati koran. Dot habadiau. Gabi saat hami Tuhan nguluan na sorasuda
na pinarbaga-baga ni anakmu Tuhan Yesus Kristus akan naporsea. Tuhan, amin. Sabege mahata baga-baga taringo tu sasani dosata. Para siroha jala peringgan bahasa do Jahoba. Labat terimas jala para siroha godang. Dang dibayat tuhita hubar tuaka dosata. Jalang di balosot tuhita hubar tuaka jahatota. Songon asini rohani ama midak kanakna. Asini rohani Jahoba diakana maka biar ibana. Hasangapun mah di debatah na digijang. Amin. Aredi tamu siasa buke di nomor 210 ayat 4. Tangion maturpu epistel di mingguta sadarion atar surat sian sada Korin bidu 12 membuka mai sian ayat sada 110 sada tajahama secara responsoria. Alai di pangidoro hakku do aliak kadongan naing matorang botonmu taringo tuaka partodion. Di bahenihu paboton matuhamu dan terbain halak makatai marhite to dini dibuatama murai Yesus jala holam marhite to di perbadia do targuar Yesus Tuhan. Ragam do ulau di huria alisada do Tuhan. Alai lahu manupak do di basa-basahon jala di patridaw to di itu ganuk. Tuna asing musai hapor seau di bagasat to dina sasadai, tuna asing huaso pamaluko di bagasat to dina sasadai. Alai saluh naik di patu-pato di nasasadai, ai asing-asing disagihon tuganuk guru lomoni rohana. I masahakna, martua maakan atu mangingon hatani debata, jalan nau peupsa. Amen. Marede tamu saya sebuke di nomor onom raso 46a ayat sare dot opat.
Mati dakon ma haporsiaw tay songon nani het dakon ni dongata sa haporsiaw ni sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di bata jahuba ido ama pargugo na soha tulusan natu mo palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di perbadia adorang suabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangungan di silatus na mate terpajal ibana di hau pinorsilang na tua tuban waturung di tanong na mulak mangulu di hari patuluhun na manai itu surgo lauhun di siamun di bata jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak suotu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan kristen na badia doho di hasasahan di dosa do di hatai na mando mula mangulu sugut daging halak naung mati do tiangoluan na sora suda. Amin. Udul mamu. Tikting namasa dihuriata di Minggon, Minggu 10 Januari 2022. Ruas namar sahid. Tabuama di tangyangta akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton. Amang Silitonga wiksada di rumah sakit. Inang Nyonya Elma Nurung Boru si Hobing wiksada pemulihan di bagasan nasida. Amang D Tabunan wiksada di rumah sakit Harapan Kita. Amang J Tapu Bolon wiksada di rumah sakit Restu Kramat Jati. Inang Nyonya Huta Soid Boru Saragi wik 2 pemulihan di Bagas Nasida. Inang Nyonya Jordan D Sinambela wik 4 pemulihan di Bagas Nasida. Amang M Pardede wik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Vanessa Boru Malau wik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Elora Boru Sinaga wik 10 di Rumah Sakit Harapan Bunda. Amang TH Libong wik 10 di Rumah Sakit Mitra Keluarga. Daman Son Libong wik 10 di Rumah Sakit Mitra Keluarga. Amang D Manalu wik 10 sada pemulihan di Bagas Nasida. Ruas Napida mulai sadarion pidahuriadon keluarga Monang Halomoan Tabun SE inangi Rahel Suryani P Borusiaturi SE inganan nahian di Jalan Kelapa Dawetan nomor 36 RT 05 RW 08 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wiksia Pidatu HKBP Cibitung Resort Solagracia Cibitung, Distrik Sapulusia, Bekasi. Keluarga David Maurid Hasiholan Setanggang, Idangi Sulastri Boru Lumban Toruan, Rab Dohot Sada Boru Yanakon Nasida, Inganan Nahian di Jalan Sukun nomor 56 RT Tolu RW 4 Pondok Ranggon, Manang Wik 2. Pida Tuhaga BP Teluk Mulus Resort Pontianak Distrik 28 Deboskap. Napa teluhon paborhaton situa pensiun. Sadarion di parmingguan pukul 10 WIB patu paun huriata do acara paborhaton situa pensiun amang situa pasaribu sian wik pitu. Ala nanggok umur nasida ono 5 tahun nani uluhon ni padita resort domutusi papungu pelian dohita ditulu hali parmingguon. Na papaton panitia Natal tahun 2020 sada. Hari Senin 17 Januari tahun 2022 patu paun huriat tado pembongkaran pohon Natal dohot dekorasi
mulai pukul 10 WIB nani uluhon ni panitia Natal 2020 sada dohot parhaladu utusan sian ganup WIB. Na palimahon pengumuman peraturan pemerintah sesuai surat keputusan pemerintah, syarat untuk mengikuti ibadah di gereja harus mempersiapkan aplikasi Peduli Lindungi dan barcode sudah disediakan di pintu masuk gereja dan menunjukkan hasil scan kepada petugas. Dan setelah selesai ibadah wajib scan out atau keluar di barcode yang sudah disediakan. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk mematuhi protokol kesehatan selama mengikuti ibadah dan dilarang berkerumun serta tidak membawa tas berukuran besar ke dalam gereja. Marhite tiktingon pinangido tusude ruas nihuria na patupahon parmingguon live streaming pukul 7 WIB di Bagas Nabe tapasahat ma pilihan minggu online tu situa WIB Nabe manang tu huria. Marhite tiktingon pinangido tusude ruas nihuria nanaing martupol dohot pamasumasuon asa dipasahat ma persyaratan na ngadong tersurak di tikting manang warta jemaat tu sekretaris huria. Napaonopon nanaing berbagas tikting tambahan. Tikting parjolo naing majalo pasu-pasu pabagas sonma Hendra Parluhutan Hutagaul ST anak niamata Joni Median Hutagaul Tubuni Nata SB Sonta Ida Borus Litonga ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Bunut nomor 10 Alu RT 5 RW 4 Kelurahan Pondok Ranggon Manangwik 2 Dohot Oroana Laurin Berlian Boru Tampu Bolon SE Boroni Amata Robin Crusoe Tapu Bolon Tubuni Nata Teresia Boru Simamora ruas ni HKBP Kayu Putih Resort Kayu Putih Distrik Walu DKI Jakarta Sian Huta Jalan Temugiring nomor 45 RT 2 RW Walu Kelurahan Kayu Putih Kecamatan Pulau Gadung. Pamasumasuan di Patupa hari Sabtu 20 Januari 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Akatikting namangihut boy mata jaha nadon di warta jemaat soni matikting di mingguta sadarion Tuhan Yesus memberkati. Taulai maredeh sia bukwede nomor 40 ayat sada satu nasuk kita papungu pelea. Oh
damai de batana semurung sian saut naroha imana mangramuti akate doh pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani de bata dihita ima sian pesalmen bidu 36 ayat onom rodi ayat 10 sada. Stongonon ma didok. Tolhas ro di langit do aka asni roham ale Jahoba. Tolhas ro di aka obundo hasitonganmu. Sobokon aka dolo ni debatado hati goranmu. Doson aik nasumardo aka panguhummu. Di parmuduhodo jolma dohot pinahan ale Jahoba. Tungna arga situtu do asni roham ale debata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo aka anak ni colma. Di hamahapon nasida do tabo-tabo ni pakasmu. Jala di payunup pokodo tu nasida sian batang aik ni aka hahisaun mi eden mi. Ai di labung mi do mual hanguluan. Di pagasan hatiron mi hidahami hatiuron. Sai panene ma asni roham tuakana tumadaho jala hati goranmu tuakana ujur marroha ima sahatna. Kuriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus di topik ta sadarion ima debata para siroha nama noktong. Tuhan adalah kasih dan setia. Molo taringo tu holong dohot hasetiaon na dua hataon saling berhubungan doi. Adorang suatu pangatusion ni holong dohot hasetiaon ni debata para sinorhaon namanoktongi pasti berbeda doi. Dihita jolma. Molo dihita jolma kasih setia itu harus diuji. Seberapa besar kasihnya, seberapa besar kesetiaannya. Adong do tolu na jok dibahen gabe bahan penguji. Na parjolo ima tiki waktu pigaleleng do hita boy martahan tu setia. Napaduahon ima jarak. Mungkin kita bisa setia kalau berada di zona atau wilayah yang sama atau berdekatan ya. Napatoluhon ima keadaan atau situasi. Somalna halak setia satabi molo namorado pasanganna dia berada di zona yang nyaman. Alai bohama molo sasahalaki mada butuh bagasan hapogoson manang bangkrut manang marsahit jala godong do situasi kondisi nasongoni mapain hala itinggal hon keluargana. Kemudian itu hatta adong do tokoh nabui tiruata di kesetiaan ima simbol di Parsaripeon isemai di Padan Narobi sirut boido hita mamereng kisah pengalaman sirut na mengajar hon tu hita asa setia di kondisi manang nasongon dia pe itu nak kinani ketika keluarga
dalam keadaan situasi, apalagi ekonomi yang buruk, orang bisa saja meninggalkannya. Tetapi Rut bisa tetap setia karena dasar dari kesetiaannya adalah kasih. Olong ni rohai nang penunga mabalui mana dipahu ihu dosi matuanaikan. Adong do sada contoh kasus taring waktu kesetiaanon imana margoar Robertson McQuilkin marutung imana ala sahala rektor di Columbia International University. Itu impian guru atau seorang dosen untuk menjadi rektor di universitas yang terkenal. Alai sayang istri naun menderita Alzheimer atau gangguan fungsi otak. Gabidang boy itad dari mana bejol mak, termasuk keluarga bahkan suaminya pun. Di sonma McQuilkin diperhadapkan situasi nama saya sulit. Dia harus memilih meninggalkan jabatannya atau dia mau merawat istrinya yang sakit itu. Diingat ibana badan di Parsarip ini harus setia, baik kaya atau miskin, sehat atau sakit, saat tua atau muda. Jala dang bui sirang so sinirang ni hamatean. Disima ibana membuat keputusan untuk merawat istri, meninggalkan jabatannya itu. Itu kisah yang sederhana. Bisa saja ada juga orang yang seperti itu, tetapi justru ada juga banyak kebalikan dari itu. Bohado namasa dihumuliatta. Bagaimana kisah-kisah yang ada di sekitar kita? Ya dohita manoton di infotainment, manang berita-berita di televisi. Tapi Marsahid suamina digugat cerai oleh istrinya karena dianggap tidak lagi dapat dipenuhi, dinafkahi secara batin dan lahir. Itu di Jamatan Waingon. Molo taparohahon data sian pusat penelitian dohot pengembangan kehidupan keagamaan dari Kementerian Agama di periode-periode lalu menunjukkan angka perceraian di Indonesia tahun 2010, Rodi 2015 mengalami peningkatan 59 sampai 80% jumlah kasus perceraian yang diputus oleh pengadilan tinggi seluruh Indonesia. Jadi naik dari 251.208 kasus pada tahun 2010 menjadi 382.231 kasus pada tahun 2014. Bagaimana lagi pada masa pandemi COVID-19 ini? Pasti meningkat sekali. Jadi besarnya tingkat perceraian itu menunjukkan bahwa saat ini kesetiaan menjadi sesuatu hal yang langka. Jadi mamereng fenomena nasongoni muncul ma suku-sukun. Haru setia tudongan jolma, tudongan saripe ngamat saya sulit. Apalagi mak molok setia tuh debata. Ini pergumulan dan doa saya waka keluarga sudut naposo
apapun masalah yang kamu hadapi, tetaplah setia. Hubungan antara nih debata tujolma dos doi songon hubungan antara suami dan istri harus dijaga kesetiaan, harus dijaga habadionai. Asing ni sirut adong dope tokoh taringot tu na melaksanakan tugas tanggung jawab di pemerintahan. Isemai di Padan Narobi Daniel teh. Si Daniel. Nangpe ibana adong hubungan baik tu si Darius. Itu koneksi yang luar biasa. Tapi juga dia adalah orang yang diberikan kepercayaan. Roma aka donganna pejabat sian istana ikon diperhadapkan ibana tu hukuman. Ipa masuk tu pergodungan ni babiat ke goa singa. Jala benar-benar do ibana dihukum. Alani aha. Ala dang olo ibana manoba patung alai parjolo do ibana martangyang manoba debata disima kesetiaan nangpe si Darius koneksinya hubungan baik dengan orang yang pertama. Tetapi dia tidak meminta perlindungan ke situ. Sekalipun nyawa taruhannya. Sekalipun jabatannya harus hilang. Ale dia mah molo tabereng di partikian wain. Ido nonang-nonang nyak kadongan. Ale unang mah adong dihita nasongoni 2 KTP nate ya pakai ilmu semak selamat ya. Kalau ada apa-apa ya KTP yang satu, nanti ada apa-apa kembali lagi ke KTP awal. Makanya adong do mandokon ya hado agama minna Krislam minna adong do agama Krislam basi patah Kristen basi patah Islam kan itu berdua muka ya. Jadi di mana kesetiaan itu? Karena kesetiaan itu menyangkut semua aspek. Tarlumo bima di haporseaon. Uriani tuhata begitu mudahnya seseorang bisa tidak lagi setia di tonga-tonga ni hanguluanon alani situasi kondisi. Seberat apapun masalah dalam hidup kita, selama kita tak terputus hubungan dengan Tuhan, maka setiap masalah dapat kita kalahkan. Amin. Tugas kita hanya perlu berserah dan melakukan apa yang menjadi bagian kita. Sisanya itu bagian Tuhan. Nah alani do ikon boy do kita bergerak maju, apalagi di pandemi COVID nuaingon saya marpangot tak dope di tonga-tonga ni hanguluata. Hurian itu hatta gorang nari dope aka tokoh-tokoh di Padan Narobi nang di Padane baru. Naboy tiruata di hasetiaon nasida di haporseaon maka porseai debata. Di Turpukta parpesalmen diajar dohita asa marningot sude asini rohani debatana manok tongi kasih setia Tuhan dang boy tabadikon asini rohani debata tu manang ahape alanido naing dikoparhon parpesalmen bohado kasih setia Tuhan itu
di dalam ciptaannya. Tarlu mo bima dihita jolma. Nah parjolo didok di ayat onom tol hasro di langit do akka asni roham ale Jehovah tol hasro di akka obundo hasitonganmu. Luar biasa. Jadi kasih Tuhan itu lebih daripada langit, lebih daripada awan-awan. Kasih setia Tuhan itu tak terbatas, tak terselami, tak terukur. Tingginya, luasnya, dalamnya, lebarnya. Itu yang bisa dapat digambarkan oleh pemazmur. Tapi ya kita terbatas doa teh. Mula adong di dongan. Pada waktu senang kita setia. Pada waktu dia susah ditinggalkan. Ada banyak teman menjadi teman pada waktu senang. Tapi kawan yang setia adalah ketika orang itu jatuh. Di situ ada teman menemani, memberikan support, memberikan motivasi, memberikan dukungan, memberikan spirit. Kuriani tuhata adong nama dok bahwa bahasa tidak pernah cukup untuk melukiskan segala sifat dan karakter Tuhan. Tapi mulohita holong ni rohata godang dopi marlauk ati. Tetapi kasih Tuhan tidak bisa dilukiskan dengan kata apapun. Dengan bahasa apapun tak cukup. Alai marhite bahasai idonabui kita majakkon hasitongani di bata. Ido bahwa kebaikan Tuhan itu tidak berkesudahan. Manoktong do para asini rohani Tuhani. Nah alani do misimahita naing mamereng bahwa Tuhan tetap menegakkan keadilannya, hukumnya. Asa boha, asa diboto aturan-aturan na dipaujak debata di Portibion. Molo halak pardosai orang fasik itu akan menerima hukuman. Asni rohani debata tong domandongani hita. Aku boto ihado tahilala. Nah didongani debata do hita HP adong halak neng marsakap maben hajahaton tu hita. Di jolo diturpukon ido di suarahon parpesalmen. Ketika ada orang jahat yang mau menjahati kita, tetapi Tuhan melakukan kasih setianya untuk melindungi kita. Hiado pengalaman nami tiki mikrolet sian Bekasi tu kampung Melayu. Ditiki dang marhasoho tandope badisi. Jadi dang apala binoto ternyata adong do piga-piga halak masuk tu angkoton pakai baju steady ya. Pakai baju putih, lengan panjang, pakai dasi, bawa map. Ternyata mereka itu apa? Pencopet. Saya baru tahu di situ dan itu pengalaman yang sangat berharga. Lalu dipepet kita duduknya. Mereka datang 2-3 orang. Dan penumpang yang lain juga dipepet. Lalu mereka beraksi. Saya melihat jantung saya berdetak-detak, waduh Tuhan, ini bagaimana ini caranya? Lalu dengan berani saya katakan, Bu, jatuh Bu, tasnya yang kecil, dompet, saya bilang. Wah, Peter, stop,
stop na pacobeton turun na sida. Alai anong sada bawa na jukingan digoti law. Biasanya kalau ada orang seperti mengatakan apalagi copet, kita yang jadi korbannya. Tapi saya pura-pura tidak tahu, Bu awas jatuh dompetnya nih. Tapi tangannya mati nggak masuk, itu tas nih inat tanah sada nari. Tapi kita alihkan perhatian menunjuk kepada penumpang yang lain. Ima didongani di Batado. Mungkin ada peristiwa kisah-kisah yang lain di Palua Tuhani hitasian parmaraan. Nah alani do di sonma bahwa debata naing mangido pertanggungjawaban hukumnya itu harus ditegakkan. Songon dolok-dolok do. Hukumnya kokoh seperti gunung-gunung yang berdiri. Takuboto hita di tonga-tonga ni keluarga bohado hita naing menegakkan aturan-aturan di tonga-tonga ni parumah tanggota marado pun aka yana kota. Mulo salah do anak kota manginang Victor langsung do tali cingi. Bingot na jolo. Tikidak danak dope kadak danak. Holan songon na malas. Lau martapian. Netong do 10 iti. 1 ningon. 2. Dan beranjak limana sian hudulan na manang sian podoman na. 3 ningon. Ah iya inna. Cepet banget si mama inna. Itu sebenarnya menguji kesabaran kita ya. Ujungnya disadatiki Roma danahi si nomor 2 di dok mak. Mak, kok mama setiap kali apa pakai hitung-hitungan sih 1, 2, 3 emang nggak capek mulutnya Inna. Ningon mak, itu menguji kesabaranku ya. Kalau kau nggak langsung mengerjakan apa yang kukatakan ini gesper ini mendarat di kakimu nih. Itu kan menguji kesabaran kita. Jala asni rohani de batape. Jo. Diuji dotong kesabaran itu hani. Ya. Alai dilehon do tiki parasian tuh hita. Nampe saya mardosai hita. Ale mulu asini rohani de bata kok do manotong. Dipaima mulak, dipaima asa bertobat. Nampe hukuman nai, uhum nai, hot doi dipajoncong. Mulu tabereng do peristiwa Aikna Sumar, Sodom dohot Gomora, do akalan asing. Memang hukuman Tuhan harus dilaksanakan jika tidak ada yang bertobat. Kemudian itu hatta dikuparhon parpesalmen muse bahwa bagas ni debata ima bagas nagok si panganon akatabo-tabo na talmis lapatan na dihalak Israel di bagas jore debata do masa nama pasahaton akapelian situtungon disima boy dinikmati kebesaran Tuhan dalam pengampunan dosa bahwa Tuhan itu mual ni hanguluan didok debata imamata ni hanguluan minum dari sungai kesenanganmu itu artinya adalah bahwa Allah itu sumber hidup. Los disodo diwarihon pas pesalmen Tuhan Yesus. Pakateo ni Tuhan Yesus tu perempuan Samaria di sumur ni si Jakub ate. Yohanes 4 ayat 14 didok. Alai na manginum aek silehonoki nasotu pamauas be
rodi saliling-liling na. Ay aek silihonoki gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baur saat rodi hanguluan saliling-liling na. Inilah nubuatan parpesalmen tu Yesus bahwa Allah itu adalah mata mual. Yesus itu adalah air kehidupan. Luar biasa do. Tangiang ni nang di hasil rakon parpesalmen menggambarkan kasih setia Tuhan itu. Kemudian itu ata dungi di parpesalmen bahwa debata ima panodang. Ini juga adalah nubuatan kepada Kristus. Itu Yesus au do panodang ni portipion naso tu pamardalan di naholom namang yuton au. Di bana do tahe panodang hanguluan. Yohanes 12 teh. Jadi luar biasa ya bahwa kasih Tuhan itu memberikan penerangan. Disodangi do pardalanata. Nape sipata golak tahilala portibion. Bohadahe Tuhan. Mutul dang tuk kita mamikirkon ngoluon. Ngasusah pikirata. Bohado mangadopi kaya nakota. Bohado mangadopi akka perekonomian di pandemi COVID-on. Alay sodangan ni Tuhan do molo. Rohita tadupanna. Di teori Tuhan do pardalanata. Marit itu di porbadia disodangi do rohata. Mamereng. Marnida. Madalani akasi dalanata. Unang peol. Unang tersesat hita. Di pardalan. Alani gudang ni akka godaan-godaan. Di portibion. Kemudian itu hatta di sonma. Nah terakhir di dok parpesalmen di ayat 10 sadai. Sai panene maasni roham tuaka natumadaho jala hati goranmu tu akan ucur marroha. Lanjutkanlah Tuhan kasih setiamu. Bahwa kasih setia Tuhan kepada kita tidak terbatas, tidak pilih-pilih bulu. Nang pe mardosa hita, nang pe halak nagale hita. Lo debatado pangodiata manginang ape parsorion ning ngoluta. Tuhan idot natuk mangalihon dalan na dumengkan di hita. Ingatlah bahwa kasih setia Tuhan yang sudah digambarkan oleh pemazmur di sini luar biasa. Jadi kita tidak lagi akan ragu, khawatir ataupun takut menghadapi masa depan kita di sepanjang tahun 2022 ini. Amin. Tuhan tama nama dongani kita. Martang yang mahita. Muliate madiho ali Tuhan debata amanami di bagasan Kristus Tuhan nami muliate disudia akadengkan di pasam Tuhan nama noktongi namar mahani marmuduhon ngodu nami di tahun 2022 on mengasah hokodo hami Tuhan madalani ari-ari na pinasahatmu di hami. Lihon mabisuk do rohana serep marnida disude aka pambahenanmu di tonga-tonga ni hangluan nami. Papos roha nami Tuhan, patiu roha pikiran nami asa boy hami manahan, boy hami setia, boy hami toktong di pagasan holong ni roha, maka holongi ho, paihut-ihut ho Tuhan di nguluon. Songoni nang di tonga-tonga ni parsaripion nami, di parkarjuan nami, di pemerintahan, nang di akaulaon nami namaragami. Tuhodo pasaton nami Tuhan, asa marguru kami, tu aka tokoh-tokoh di padan narubi nang di padane baru pe, gabi tiruan di haporseaon, di hasetiaon, nang di holong ni roha, di namar saripe, nang di namangulahon akaulaon nami Tuhan. Mulai tema di pamunang hodo kami Tuhan menghadapi sudah akaragam tantangan masalah kegodaan di portibion. Gabi si parmonang kami tutu ala hodo Tuhan nama dongani kami. Tuhan naing pasaton nami hutang kami sudah karuas ni huriam mulai senaka namet rodi magudang matu lansia. Sai koma nama masu-masu sudah ruas ni huriami. Tarlumu bimana sida namar sahid amang ersilitonga sian wek sada nyonya elmanurung berusi hombing wek sada amang detambunan sian wek sada amang jetampu bolon wek sada nyonya hutaswet borusaragi wek 2 Jordan desiman nambela sian wek 4
amang empar dede sian wek 10, Vanessa boru Malau sian wek 10, Elora boru Sinaga wek 10, amang Teha Limbong sian wek 10, Damanson Limbong sian wek 10, amang de Manalu sian wek 10 sada. Songoni nasida naso huguari hami aka gor nasida Tuhan di bagasan aka pemulihan di bagasan aka parsahiton di rumah sakit nang di Jabu pe saha di homa nasida. Homa Tuhan padaun nasumurungi lehon mahai pason hamalumon di nasida asa boy nasida melanjutkan aka tugas-tugas doh tanggung jawab nasida di parumah tanggaon nang di parkarjon nasida ganup posdorohan nami mariti aka obat na pinasahatnya ka dokter dot aka sinumon si panganon nasida pasu-pasu parbadiai parhitian mudoi Tuhan laho pamalupon nasida asa toktong nasida marlas ni roha madok moliate di sudia kadingkan di basam sanguninang ruas ni huriam napida keluarga monang halemuan tambun doh inanami Rachel Suryani Borusian Turi tu HKBP Cibitung Resort Sola Gracia Cibitung doh keluarga David Maurits Hasiholan Sitanggang doh inanami Sulastri Boru Lumban Toruan rap doaka yana konasida tu HKBP Teluk Mulus Resort Pontianak pasu-pasu mak nasida saluhu na Tuhan gabe ruas na burju ruas na toktong maka porsei hoari-ari di ngoluna lehon marinasida aka pacamotan kacang nyumur do hai pason songuninang amanami nanaing pabor haton tu Purna Bakti pensiun amang sintua aha pasaribu sian wek pitu pargogoi amanami Tuhan toktong ibana gabe haboroni pasu-pasum na posom ibana Tuhan di huriam di keluarga nang di masyarakat pe asa boy nasida marlas ni roha marhai pason lehon kacang nyumur laho marnida sudah aka poparan na pinasahat mutu nasida atong saha di homa ulon nami di jam 10 anon mardalan doh denggan songoni Tuhan aka ruas ni huriam na berulang tahun kelahiran mulai sana kada dana rodi lansia pasu-pasu lehon makacang ni umur hai pason tabay ma tuakaya nakon nami hapistaran di parsikolaan na boy nasida menyelesaikan di parsikolaan na tabay hapistaran habis suhon asa dapot nasida nasinitani rohana songoni nang nasida na mangaluya kasih rekap nito di petuhan homana pajupakon asa maras ni roha ganup akan atorasna boy akayana kon nami membangun parumah tanggaona songoni nang namangluya kaparkerjuan doh nang karejo pe pasu-pasu mana sida naboy membanggakan orang tua naboy nasida bertanggung jawab nang mangalehon akan adenggan nauli itu ngatongan huriam nang di bangso nami pe songi nang aka amanami nanami lansia pasu-pasu pahot ha person nasida Tuhan jala patangi mak si pareon nasida lahu manangyoko ari-ari di ngoluna homa Tuhan napatoguhon rohana sida lehon hamalumon pargogoi nasida ukak mabanua gicang tu nasida Tuhan asa toktong nasida mardalan tudalanmu di portibion nang sahak tu surgoi manang nasa di hari pe hami saluhutna sahak di homa hami Tuhan songoni nang na berkeluarga pe na berulang tahun pasu-pasu ma tabay ma aka yanakon lehon mapacamotan hai pason di nasida asa boy gabe ruas na burju jala toktong nasida di bagasan hasadaun di holong ni roha boy nasida gabe tiruan di tonga-tonga ni portibion songoni na Tuhan aka program-program ni huriam di tahun 2022 on saha di homa urupi mahami tarlumu bima uluan ni hurianami parita resort akapadita fungsional dohot parhalado toktong di bagasan kesehatian sadani roha laho mewujudkan sudi aka programi bahan sangat di kuarmu pasu-pasu di sudi ruas ni huriam
Atong Tuhan hami pena pengudison apala ditikon godang do aka masalah wadupi hami pos rohanami hodo namang lehon dalana dumingkan di hami asa gabesi parmona kami Tuhan manaluhoni saluhutna atong saha di homa hami pamatang nang todinami urasi mahami di pagasan Kristus Yesus Tuhan nami moliate marohanami diho. Amin. Mare de mahita laos tapasahat ma peliata.
koma peliata martang yang mahita. Ale de bata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silihun lihun nadinggan, doh nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilhom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti, asal parasyak kami pilihanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam, doh di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silihun-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinurpadi ama kuarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Amang geser ke sini sedikit biar agak sakit tadi. Oke, mantap.